Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕвгӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Ирина. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фембӕлдтытӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадимӕ, инспекцион азылд арӕзтцӕуӕг объекттыл, нӕ республикӕмӕ ӕрцыд делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Чысыл амалиуӕгады субъекттӕн льготон кредиттӕ дӕттын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады ӕнӕрадон рабадты. Организацийы нысан ӕмӕ хӕстӕ уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадон змӕлд адӕмы ныфсы радон ӕмбырд. Бирӕ хӕстӕ ӕвӕрд ис нӕ разы ӕмӕ сыл хъӕуы лӕмбынӕгӕй бакусын, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ фембӕлды рӕстӕджы Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы бӕстӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травинимӕ. Уӕрӕсейаг уазджыты ӕрдыгӕй дӕр ӕхсызгонӕй банысан ӕрцыдысты нӕ республикӕйы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Президент Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн нӕ республикӕмӕ ахӕм хъусдард кӕй дарынц, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ныридӕгӕн кӕй рывнӕлдтой 2008-ӕм, 2019-ӕм азты инвестпрограммӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ, бирӕ хӕстӕ ӕрывӕрдтам нӕ разы ӕмӕ сыл хъӕуы лӕмбынӕгӕй бакусын. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ацы аз арӕзт фӕуыдзӕн Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаг, афтӕ ма нӕ горӕты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты цалдӕр уынджы. Арӕзт ӕрцӕудзӕн уазӕгдон Ирыстон ӕмӕ ӕндӕр социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Спасибо, что приехали. Как раз у нас тот момент, когда, можно сказать, начало всех тех грандиозных задач, которые мы перед собой поставили, которые ставит, в принципе, народ перед нами. Уверен, что совместными усилиями мы эти задачи решим. Те задачи, которые поставлены на 2018 год, и те задачи, которые у нас стоят на 2019 год. Я думаю, что в этом году уже мы ближе к лету начнем уже работать по инвестпрограмме уже на последующие годы. Это тоже перспективное направление, которое тоже требует внимательного отношения, тщательного взвешивания всех вариантов, которые есть у нас, предложения, которые мы подготовили по следующему, к следующей инвестпрограмме. Но это уже потом, это перспектива, которую мы будем обсуждать уже после. Хӕдбар Паддзахадты Цӕдис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ ивындзинӕдтӕ ӕмӕ загъта, райгонд кӕй у, стыр хъусдард здӕхт кӕй цӕуы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уымӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ разы нырма бирӕ фарстатӕ ис скъуыддзаг кӕнинаг, кӕцытӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Помимо инвестиционной программы, это и проекты конкретные. Я знаю, что вы уделяете очень много внимания развитию экономики и увеличению собственной доходной базы республики. Есть один важный для республики болезненный вопрос, я знаю, это тарифы на электроэнергию на этот год. Мы тоже с вами это обсудим. И, безусловно, это подготовка к большому празднику в августе, который республика будет отмечать. Вот все эти вопросы надеемся в ходе нашей поездки с вами обсудить и принять по ним какие-то правильные решения. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр нысаниуӕг ис уазӕгдоны арӕзтадӕн ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бафарста арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард ӕмӕ уазӕгдоны арӕзтады инвестор Бердиты Вадимы, куыстытӕм кӕд рывналдзысты, уымӕй. Уый дзуапп радта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы кӕронмӕ бацӕттӕ кӕндзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци ӕмӕ уый фӕстӕ райдайдзысты арӕзтад. Мы сегодня находимся в завершающей стадии, вся документация приведена в порядок. Ждем, со дня на день получим разрешение на строительство. Там еще маленькие моменты такие остались, как самострой, который нужно убрать. Вот, и уже успели поговорить с Аланом Григорьевичем, обещает нам помочь завтра разобраться с этим моментом. А так все нормально. Президент Бибылты Анатоли бахӕс кодта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард ӕмӕ Бердиты Вадимӕн, цӕмӕй къуырийы кӕронмӕ аскъуыддзаг кӕной ацы фарст ӕмӕ рывналой уазӕгдоны арӕзтадмӕ. Ототы Алена, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ацы ӕмӕ фидӕн азы Инвестпрограммӕ реализаци кӕныны фарстытӕ, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын, стӕй Хуссар Ирыстоны цифрӕйон телеуынынад саразын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл уынаффӕ цыд президент Бибылты Анатолий ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджыты хсӕн. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Алена. Уӕрӕсейаг уазджытимӕ сӕ куыстмӕ рывналыны размӕ Бибылты Анатоли банысан кодта, райгонд кӕй нӕу Орчъосаны хъӕуы скъола ӕмӕ Ленингоры поселочы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕн проект чи сарӕзта, уыдон куыстӕй. Я вам хочу сказать, что лично я очень недоволен работой проектировщиков. Могу объяснить почему. Вас это интересует. То, что я видел проекты 2017 года по той же школе, допустим, Орчъосана, я не знаю, вы делали, не делали, это просто кошмар. Это просто кошмар. То, что в Ленингор делали, этот самый детский сад, тоже не вы делали. Тоже кошмар. И если так будет продолжаться, то мы с проектировщиками, в том числе и с экспертизой Северо-Осетинской проектно-сметной, Гасиев здесь, вот он, в том числе и с вами. Ничего общего мы с вами иметь не будем. Потому что это издевательство. Я уже не говорю о народе. Это издевательство над строителем. Над строителем. И нам приходится потом сидеть и ломать голову, где же нам достать деньги для того, чтобы вот эти ошибки, которые вы допустили, чтобы это выпрямить как-то. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард ӕрсидт проектаразджытӕм ӕмӕ ӕрдзырдта Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг проектон документацийы фӕдыл ӕмӕ сӕм цы домӕнтӕ ис, уыдоныл. По всем объектам строительства требуется детальная проработка подключения сооружений к инженерным сетям, электровода, тепловодоснабжения. С учетом наличия соответствующих проектных решений и сметных затрат по обеспечению построенных объектов коммунальными ресурсами. Проектные решения должны учитывать состояние инженерной инфраструктуры, к которой производится техническое присоединение. Кроме того, объекты должны сооружаться подъездными путями и иметь доступ к транспортной инфраструктуре. Мы внесли этот пункт в требования проектной документации, потому что по ряду объектов, в частности по медико-социальному центру, получилось так, что объект у нас он практически скоро будет построен, а транспортной доступности к нему нет, и за счет средств республики нам придется делать подъездную автодорогу. В будущем, чтобы избежать уже таких недоразумений, вот этот пункт он будет обязательный ко всем проектам. Дальше. Проекты по устройству инженерных сетей должны учитывать затраты на подключение конечных потребителей. Чтобы это пункт мы внесли, чтобы впредь не повторить то недоразумение, скажем так, которое у нас случилось по строительству сетей в поселке Ленингор. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ социалон гарантитӕй сифтонг кӕныны фарстыты фӕдыл та ӕрдзырдта финансты министр Хӕбӕлаты Аза. Уый фехъусын кодта, зӕгъгӕ, мидхъуыддӕгты министрады юрист йӕ коллегӕтимӕ Мӕскуыйы кусынц бафысгӕ бадзырды текстыл ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн куыстмызд ӕмӕ фыццаг фӕрӕзтӕ бафиддзысты ацы мӕй. Суахамӕ гӕсгӕ ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны цифрӕйон телеуынынад саразыны фӕдыл. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитет сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой афтӕхуыйнӕг фӕндаггон карта нӕ республикӕйы цифрӕйон телеуынынад сӕвӕрыны фӕдыл. Фӕлӕ нырма ацы фарстыл хъӕуы бакусын. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Отаты Алена, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Хицӕн арӕзтцӕуӕг объекты абон бабӕрӕг кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин. Объекты арӕзтады фӕдыл уӕрӕсейаг чиновник загъта йӕ хъуыдытӕ. Азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ уӕрӕсейаг чиновник инспекцион азылды рӕстӕджы бабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Уый эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ацы аз 12-ӕм марты. Ныры рӕстӕджы ам ӕнтысгӕ цӕуы ахуыры процесс. Бӕстыхайыл азылды рӕстӕджы Игорь Кошин бабӕрӕг кодта кафедрӕтӕ, аудиторитӕ, спортивон зал, хӕрӕндон ӕмӕ чиныгкӕсӕн зал. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, библиотекӕйы ис ӕппӕт Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕ, афтӕ ма зонындзинӕдтӕ райсыны нысанӕн ам архайы онлайн-библиотекӕ дӕр. Ногарӕзт объекты фӕдыл уӕрӕсейаг чиновник загъта йӕ хъуыды. Я искренне завидую студентам, потому что они находятся в том возрасте, когда есть возможность воспринимать очень много знаний. И хочу повторить, сегодня эта возможность создана. И это, я считаю, что это будет жемчужина республики. И это будет возможность для юго-осетинских ребят состояться в жизни. Нам вместе предстоит еще очень многое сделать по развитию страны и, самое важное, по повышению, конечно, качества жизни. Люди, любящие свою землю, люди, любящие свой край, достойны жить хорошо. И я уверен, что те усилия, которые сегодня направляет руководство, прежде всего, вашей замечательной республики, они нацелены прежде всего на это. А Российская Федерация, конечно же, будет и помогать всеми силами. Уый фӕстӕ делегаци бабӕрӕг кодта паддзахадон драмон театр. Ам сӕм ӕрбаиу сты президент Бибылты Анатоли, подрядон организаци «Эверест»-ы къухдариуӕгад ӕмӕ театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Фыццаг рады уыдон федтой стыр зал, сценӕ ӕмӕ разамынды пульт, уый фӕстӕ та репетицигӕнӕн залтӕ ӕмӕ административон кабинеттӕ. Гобозты Агуындӕ, Талим, информацион рауагъд «Абон». Сады Ирыстона. Ахӕм проект реализаци цӕуы Присы хъӕуы ӕмӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты бабӕрӕг кодта уӕрӕсейаг делегаци. Дыргъдон саразыны хъуыддаг куыд ӕххӕст цӕуы, уый уазджытимӕ иумӕ федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы инвестицион проекты рахуыдтой «Сады Ирыстона». Ам 5 гектары фӕзуатыл сагъд ӕрцыд 160 000-ӕй фылдӕр алыхуызон сорт фӕткъуыйы талатӕ. Проект аразы ростоваг амалиуӕггӕнӕг Константин Ластович. Уый лӕмбынӕг радзырдта сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй. Сад посажен, идет, сейчас идет у нас обрезка, химикатами обрабатывать нельзя, техника, ну, равняем, выравниваем, культивируем, все, убираем камни. Здесь еще проблема: растет камень. Камень каждый год надо убирать. А всхожесть сколько процентов? Честно сказать, 95 получилось. Дыргъдонӕн талатӕ ӕрбаластой Сербийӕ, инвестор куыд банысан кодта, ахӕм талатӕ хорз схӕцынц. Мӕрмӕ базылдысты, схъацынджын ӕй кодтой ӕмӕ дзы ныссагътой цӕджындзтӕ. Ӕртахгай донхӕр кӕнынӕн балхӕдтой сӕрмагонд шлангтӕ. Независимое как бы предприятие, полный комплекс, рассчитанный на выращивание, хранение, сортировку и дальнейшую продажу. Все в комплексе. Никого, ни от кого это предприятие зависеть не будет. Как оно само вырастило, как оно само сохранило, так же оно само и будет продавать. Проект сӕххӕст кӕнынӕн рахицӕн ӕрцыд 240 милуан сомы. Уыдонӕй 60 милуан сты инвесторӕн йӕхи сӕрмагонд фӕрӕзтӕ. Доведены сегодня по факту до инвестора 131 миллион заемных средств. В принципе, то, что физически на эти инвестиции сделал инвестор, нам сказал. Кроме всего прочего, одобрена из российской помощи поддержка инвестору на сумму более 20,3 миллиона рублей. Это субсидии. Цӕмӕй проект рауӕрӕхдӕр кӕной, уый тыххӕй фӕнд кӕнынц ӕркӕнгӕ тыллӕджы иу хайӕ бынаты джемтӕ ӕмӕ павидлатӕ аразын, стӕй дзы дыргъдӕттӕ уадзын. Продукци уагъд цӕудзӕн «Сады Ирыстонайы» базарадон маркӕимӕ. Ацы проект сӕххӕст кӕнын фадат ратдзӕн не мбӕстӕгты иу хайы кусӕн бынӕттӕй сифтонг кӕнынӕн. Дыргъбӕлӕстӕ ацы аз ратдзысты фыццаг тыллӕг. Козаты Дзерассӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Чысыл амалиуӕгады субъекттӕн льготон кредиттӕ дӕттын. Ацы фарсты фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд Пухаты Эрикы сӕрдариуӕгадӕй хицауады радон рабадты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты ацы законы проектыл. Раразмӕгонд ӕрцыд къорд доклады дӕр. Боны фӕткмӕ ма цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕйы ӕрмӕг. Хицауады ӕнӕрадон рабадт уагъд ӕрцыд Пухаты Эрикы сӕрдариуӕгадӕй. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд авд фарсты, ӕмӕ се ппӕт дӕр уыдысты льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл. Экономикӕйы райрӕзты министр Кокойты Геннадий бакаст чысыл амалиуӕгады субъекттӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл законы проект. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ законы проект рацыд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инстанцитӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты законы проектыл ӕмӕ республикӕйы парламентмӕ бавдисыныл. Раразмӕ ма ӕрцыд дыууӕ. доклады 2008 азы паддзахадон бюджетӕй паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсӕн субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл ӕмӕ электроэнерги ӕмӕ ӕрдзон газӕй пайда кӕныны фӕстиуӕгӕн хӕрдзтӕ баххӕст кӕныны тыххӕй. Дыууӕ докладыл дӕр ӕрдзырдта сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Бегойты Геннадий. Как нам всем известно, ГУП «Энергоресурс» осуществляет поставки электроэнергии на внутренний рынок республики по ценам значительно ниже себестоимости, неся при этом серьезные финансовые убытки. С целью обеспечения качественного и своевременного выполнения обязательств ГУП «Энергоресурс» перед российскими поставщиками и, соответственно, обеспечения жителей республики электроэнергии необходимо субсидировать «Энергоресурс» его для возмещения убытков, связанных с электроснабжением потребителей во всех районах Республики Южная Осетия. Предлагаемый комитетом промышленности порядок предполагает оперативное реагирование на возмещение убытков из средств государственного бюджета, связанных с обеспечением мероприятий по электроснабжению потребителей. Контроль над использованием субсидий будет осуществлять комитет. Бастинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕрдар Джиголаты Хасан хицауады рабадты боны фӕткмӕ рахаста дыууӕ фарсты. Сфидаргонд тарифтӕм гӕсгӕ бынӕттон телефонон зонӕйы мидӕг горӕты ӕхсӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон телефонон бастдзинады лӕггӕдты фӕдыл хӕрдзтӕ баххӕст кӕныны тыххӕй паддзахадон унитарон куыстуат Электробастдзинады телекоммуникацион компанийӕн паддзахадон бюджетӕй субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма постон телеграфон службӕйӕн посты бастдзинады лӕггӕдты хӕрдзтӕ баххӕст кӕныны фӕдыл дӕр. Проект подготовлен по почтовой телеграфной службе и на размещение расходов электросвязи, ГУПа электросвязи. Взяли сейчас тарифы из Российской Федерации. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан дӕр раразмӕ кодта дыууӕ доклады. Архайгӕ тарифтӕм гӕсгӕ паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалӕн паддзахадон бюджетӕй субсидитӕ рахицӕн кӕнын, уазал донӕй ифтонг кӕныны фӕдыл лӕггӕдты фӕдыл хӕрдзтӕ баххӕст кӕнын ӕмӕ ма паддзахадон унитарон куыстуат горӕт Цхинвалы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады йӕ хӕрдзтӕ баххӕст кӕныны, цӕрӕн фондмӕ хъусдарын ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕныны тыххӕй. Проект также содержит положение о порядке контроля за целевым использованием предоставления субсидий. Проект согласован с Министерством финансов и Министерством экономического развития. Государственное правовое управление администрации президента республики и Министерства юстиции провели правовую и антикоррупционную экспертизу предоставленного проекта постановления. Противоречий Конституции Республики Южная Осетия и законодательству, действующему в Республике Южная Осетия, в проекте нет. ГУП «Водоканал» в последние годы испытывает значительные финансовые затруднения, основными причинами которых являются тарифы на водоснабжение отвода сточных вод. Ходы водоканала, ГУП «Водоканал» возросли после ввода в эксплуатацию станций биологической очистки сточных вод. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ рахӕсгӕ докладтӕ се ппӕт дӕр нымад ӕрцыдысты растыл. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Бӕлвырдгӕнӕнтӕ бавдыст не рцыдысты банысангонд ӕмгъуыдмӕ. Сӕрибар куысты бынӕтты фӕдыл информаци цыбыр рӕстӕгмӕ бавдисын бахӕс ӕрцыд министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствотӕн, фӕлӕ ацы хъуыддаджы ис къуылымпыдзинӕдтӕ. Цы у йӕ аххосаг? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Фӕстаг рӕстӕджы не хсӕнады иууыл тынгдӕр цӕуыл дзурынц, уый у дыууӕ, ӕртӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыцы адӕймӕгты фарст. Ацы хъуыддаг кӕронмӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй президенты администрацийы кусджытӕ бакодтой стыр куыст ӕмӕ цалдӕр бынаты чи кусы, уыцы адӕмы тыххӕй цы зонӕнтӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдон арвыстой министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕм. Уыдон къухдариуӕггӕнджытӕм бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй сӕм дыккӕгӕм апрельмӕ бавдисой информаци, цы куысты бынӕттӕ сӕрибар сты, уыдон фӕдыл. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Пухаты Константин куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы ӕмгъуыд фӕцис, фӕлӕ сӕрибар куысты бынӕтты фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ бавдыстой ӕрмӕстдӕр цалдӕр министрады. Настоятельная просьба, еще раз повторяю, в самые сжатые сроки представить в администрацию президента перечень образовавшихся вакансий, чтобы совместно уже высвободившееся место рассмотреть. Президенты администрацийы сӕрмагонд база Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты каст чи фӕцис ӕмӕ фӕстӕмӕ чи ӕрыздӕхт, уыдон тыххӕй. Дзырд ма цӕуы нӕ паддзахадон университеты рауагъдонтыл дӕр. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ уыдонӕн сӕ бон нӕу куыст ссарын. Некоторые наши руководители с пониманием отнеслись к этой просьбе. И в частности, у нас есть, например, письмо за подписью министра сельского хозяйства, вот оно передо мной, где четко прописано, что вот у них образовалось 7 вакансий. Вот на основании этого письма мы позовем Льва Ароновича и вместе с ним будем уже искать в базе данных молодых специалистов, которые более всего подходят для привлечения к работе в данной должности. Вот такая практика нами будет установлена, а для ее реализации нам нужны именно сведения об образовавшихся вакансиях. Сӕрибаргонд куысты бынӕтты тыххӕй министрадтӕ зонӕнтӕ куы бавдисой, уӕд уый фӕстӕ бирӕтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты куыстӕй. Афтӕмӕй нӕм фӕкъаддӕр уыдзӕн ӕгуыст фӕсивӕды нымӕц. Тех работников технических служб, может быть, которые, ну, не из хорошей жизни, на двух, а то и на трех местах работают, где им позволяет и время, и здоровье. Вот, ну, уборщицы, сантехники, электрики. Мы их, ну, по договоренности устной, ну, не должны особенно дергать. Что касается специалистов, которых принято в обществе называть чиновниками, вот, тут к ним подход, наверное, должен быть проявлен несколько иной. Пухаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ цы куысты бынӕттӕ сӕрибар сты, уыдон тыххӕй информаци цыбыр рӕстӕгмӕ бавдисын бахӕс ӕрцыд ӕрмӕстдӕр министрадты, ведомствоты, афтӕ ма горӕтты ӕмӕ районты администрациты къухдариуӕггӕнджытӕн, фӕлӕ ацы хъуыддаг къуылымпы кӕны. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Адӕмы хъуыды ӕмӕ проблемӕтӕ республикӕйы къухдариуӕгадмӕ фӕхӕццӕ кӕнын ахӕм у йӕ сӕйраг нысан ӕхсӕнадон змӕлд «Адӕмы ныфс-ы архайдӕн. Ацы организацийы уӕнгтӕн уагъд ӕрцыд радон ӕмбырд. Ныхас цыд бирӕ актуалон фарстыты фӕдыл, уыдон нымӕцы культурӕ, национ идеологи, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад, фӕсивӕды проблемӕтӕ. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Ӕхсӕнадон змӕлд «Адӕмы ныфс» арӕзт ӕрцыд ахӕм адӕймӕгты скондӕй, кӕцытӕ архайынц республикӕйы хицӕн цардуагон къабӕзты. Организацийы архайд здӕхт у, цӕмӕй адӕмы хъуыды ӕмӕ проблемӕтӕ хӕццӕ кӕной республикӕйы къухдариуӕгадмӕ. Сӕ радон ӕмбырдмӕ уыдон фӕхуыдтой Уӕлвӕткон уавӕрты министры, иууыл стырдӕр политикон парти «Иугонд Ирыстоны» къухдариуӕггӕнӕг Тадтаты Алан ӕмӕ президенты ӕххуысгӕнӕг. Ӕхсӕнадӕмон змӕлды къухдариуӕггӕнӕг ӕрдзырдта организацийы нысан ӕмӕ хӕсты фӕдыл. Уыдан не хсӕн сӕры секуляристы куыст. Вы понимаете, одамок бинонтӕ куы дором куы кусой. Уже стыр проблема. Фӕлӕ сӕ абон июнь хӕлдӕттыл нӕ фӕндуз. Потому что так получилось, что и президент и Проблема та бозост. Абон то нӕ ис. Зары фӕндагӕн проектаразӕг Харебаты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕххӕстӕй дӕр лӕууы республикӕйы президенты позицийы фарс. Поскольку мы члены общественного движения «Надежда», поддерживали Бибилова Анатолия Ильича, осознаем, что на нас также ложится часть ответственности за любой отход от тезисов, которые озвучивались в недрах партии «Единая Осетия». Главная причина, то, что нас собрало, это желание помочь Анатолию Ильичу. В течение 4 лет, за год, конечно, многого не сделаешь, но в течение 4 лет можно еще наверстать очень многое. И поэтому мы хотим помочь и вам, и ему, и его команде наверстать упущенное, если есть упущенное. Ӕхсӕнадӕмон змӕлды хайадисджытӕ раразмӕ кодтой бархионты фарст, кӕцытӕн сӕ куысты стаж нӕ нымайынц 1989-ӕй 1992 азмӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ фӕсахъатджынтӕ сты ӕмӕ сын хъӕуы льготӕтӕ ӕмӕ баххуыс кӕнын. Кӕмӕн льготӕтӕ ӕмбӕлы фӕфыдӕбон кодтой мӕ хӕви тыххӕй. Мӕ сын сӕмӕй исты фӕрӕзтӕ ӕххуыс сӕ хиуӕттӕн дӕр исты ахӕмтӕ кӕсы, йӕ мадӕн дӕр йӕ бон нал у, йӕхицӕн дӕр йӕ бон нал у, уатон у. Мин сӕмӕй гыццыл фӕрӕзтӕ. Тылной сторона адӕймаг чувствовать кӕна. Ваши вопросы уже президент написал, да, стал именно по статусу ополченцев. По статусу ополченцев վաճառել նախի միդակագուն զոկում մագասկեն կայուշ դատվեմեսեն ումեննա այ վրսի մագոբատն ունի սուջինի։ Этой зоны я думаю, что президент на ваше вопросы человек уже нахасуди на на ваше вопросы на стадии сейчас рассмотрения. Или в статусе ополченцев Министерство обороны список тесаразуй, даже поручение список тесаразуй. Тадтаты Алан ма ӕрдзырдта республикӕйы къухдариуӕгады фыццаградон хӕстыл. Фыццаджыдӕр фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ. Ӕрмӕстдӕр акцизон базайрӕгты, хъалонтӕ ӕмӕ ӕндӕр фиддонты фӕрцы республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты миллиард сомӕй фылдӕр. Ацы фӕрӕзты фӕрцы фадатмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕудзысты хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ивдзысты агъуыстыты ӕмбӕрзтытӕ. Тадтаты Алан цыбыртӕй ӕрдзырдта Иугонд Ирыстоны куысты фӕдыл. Партийы лидер банысан кодта, зӕгъгӕ, куысты здӕхт у адӕмы проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ. Не мбӕстӕгты хъӕстытӕ ӕмӕ куырдиӕттӕй иу дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы, банысан кодта Тадтаты Алан. Фембӕлды размӕ ӕрцыд чысыл амалиуӕгады фарс балӕууыны ӕмӕ сын финансон ӕххуыс кӕныны фарст дӕр. Ныхас ма цыд кредиттӕ райсыны хъуыддаджы, не мбӕстӕгтӕ цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлынц, ууыл дӕр. Этот год, когда изурено 21,5 миллиона рублей на поддержку малого предпринимательства из. Мы тоже уже заизурено, что президент Кайдатов Хальгадар Богутто, что до сих пор чедар законы, чедар не точно Министерство юстиции и парламент. В ближайшие дни. Не то, что Ӕхсӕнадон змӕлды уӕнгтӕ равдыстой сӕ катайдзинад мидхъуыддӕгты министрады иуӕй кусджыты уагахасты тыххӕй. Уыдонӕй кӕцыдӕртӕ рейдты уадзыны рӕстӕджы фӕуӕлдӕр кӕнынц сӕ кусӕгон бартӕ. Рейду саразу тафта, поручение ще не горят инвертомената саразу. Поручение то ще не олкеше милиционер да рейд машина не шофери ме чина хоскена. У мене рейду камера. На уши камера уже впечатление ще загржуреме. Кудым берофта, рабочий без представлял, что пенсионный мезерджини, а запрос ще нарушение соростой. Месте уже добре, джини хьохусуди. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд культурӕйы, национ идеологи, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад, фӕсивӕды проблемӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл. Тадтаты Алан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ныфс бавӕрдта, уыдон хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕндзӕнис республикӕйы уӕлдӕр къухдариуӕгадмӕ. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы 125 бинонтӕ ӕрцӕрдзысты ног хӕрзарӕзт фатерты. Хъайтарты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ныртӕккӕ конд цӕуынц ӕфснайӕн куыстытӕ. Уый фӕстӕ хӕрзарӕзт ӕмӕ ӕфснайд ӕрцӕудзӕн бӕстыхайы алыварс территори дӕр. Стӕй сывӕллӕттӕн хъазӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн фӕзуӕттӕ. Аразджыты архайд бынаты федта науцхӕссӕг Чертхъоты Регина. 125 фатеры кӕронмӕ арӕзт фесты ӕмӕ цӕттӕ сты эксплуатацимӕ раттынмӕ. 200 фатеры арӕзт фӕцис сӕ фыццаг хай. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты гъӕдджын ӕрмӕджытӕй. Бӕстыхаймӕ бауагътой ӕрдзон газ, электроэнерги, нуазыны дон, сӕвӕрдтой домофонтӕ дӕр. Ацы хъуыддаг та стыр ахъаз фӕуыдзӕн цӕрджыты ӕдасдзинадӕн. Алы хӕрӕндоны дӕр сӕвӕрдтой къател, газы плитӕ ӕмӕ раковина. Хинайӕны дӕр ис нырыккон ифтонгад. Предметы, которые должны быть в ванной. То есть человек приходит, завозит свою мебель и уже начинает жить. Полотенцесушители, ванна, раковина, унитаз, то есть весь санфаянс установлен. Поэтому вы сами можете наблюдать, какое качество. Здесь есть для пожарников тоже отдельный кран при случае пожара, не дай бог. Все предусмотрено, все сделано по нормам, поэтому мы работаем для своих и для своих строим качественно. Фатерты ӕвӕрд ӕрцыдысты газы хардзы нымайӕнтӕ дӕр. Уыдонмӕ ахъаз кӕнынц зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинадӕн, ӕмӕ уымӕн та стыр нысаниуӕг ис цӕрджыты ӕдасдзинады хъуыддаджы. В квартирах также устанавливаются обязательные датчики газового задымления. Допустим, мы сейчас можем провести эксперимент такой небольшой. Вот если поднести к датчику немного газа, то включается сигнализация и отключается газ, срабатывает датчик, отключается газ, и котел перестает работать. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны арӕзтадон организаци СТМ Юг. Уыдон хӕдзӕртты арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2017 азы майы. Уымӕй размӕ та арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта фирмӕ «Союзстройпроект», фӕлӕ сӕ фӕстӕ ныууагътой бирӕ хъӕндзинӕдтӕ. Ацы хӕдзӕртты арӕзтад куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕмы хсӕн цӕуы ахӕм дам-думтӕ, зӕгъгӕ, хӕдзӕрттӕ сӕ цартӕ сты тынг бинйау, дзуапп нӕ дӕттынц нормӕтӕн, ӕгӕрыстӕмӕй сӕ цӕрӕн дӕр нӕй гӕнӕн. Фӕлӕ мах абон нӕхи цӕстӕй куыд федтам, афтӕмӕй хӕдзӕрттӕн сӕ цартӕ сты 2 метр ӕмӕ 70 сантиметры бӕрц. Уӕдӕ сымах дӕр уӕхи цӕстӕй фенут, хӕдзары цартӕ дзуапп кӕй дӕттынц ӕппӕт домӕнтӕ ӕмӕ стандарттӕн дӕр. СТМ Юг-ы бахъуыд 3 мӕйы, цӕмӕй фатертӕ ӕмбӕлон ӕгъдаумӕ ӕркӕной, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕйраг куыстытӕм. Ныр арӕзт цы 125 фатеры фесты, уыдон мидӕг кӕнынц ӕфснайӕн куыстытӕ. Бӕстыхайы иннӕ фондз бахизӕны дӕр куыст цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ фӕнд кӕнынц ацы аз августы мӕймӕ хӕдзӕртты арӕзтад фӕуын. Ам ныртӕккӕ кусы 130 адӕймагӕй фылдӕр, ӕмӕ сӕ 70% сты бынӕттон цӕрджытӕ. Ахӕм хӕс сын сӕ разы сӕвӕрдта республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ йӕ сӕххӕст кодтой. Проблемы с финансированием нету. Нас руководство республики поддерживает со всех сторон, поэтому у нас так хорошо все и идет. И, естественно, наш опыт строительства таких объектов тоже большой. И все в целом в комплексе дает хороший результат. Поэтому спасибо большое тоже руководству республики, Бибилову. Хӕрзарӕзт ӕмӕ ӕфснайд ӕрцӕудзӕн бӕстыхайы алыварс территори дӕр. Также сделана большая работа по благоустройству территории. Для восьми секций уже благоустройство практически сделано. Когда пойдет сезон уже посадки травы, мы установим лавочки и грунт засыпем в те места, где, ну, определенные места. Там же будет посеяна трава. В общем, и планируется 200 квартир планируется сдать в августе. Бӕстыхайы размӕ арӕзт ӕрцӕудзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн фӕзуӕттӕ, улӕфӕн ӕмӕ цъӕх зонӕтӕ. Ам ма сӕвӕрдзысты фӕхсбандӕттӕ ӕмӕ дыууӕ стыр цистернӕйы доны тыххӕй, цӕмӕй цӕрджытӕ алыхатт дӕр ифтонг уой нуазыны донӕй. Четкъоты Регина, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Фӕткхалӕджы рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йӕ бафхӕрын. Уый нысанӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ тӕрхондоны приставтимӕ иумӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Ведомствойы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ахӕм рейдтӕ фадат дӕттынц ацы фӕдыздӕхӕны сӕ куыст координаци кӕнынӕн. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Шофыртӕй бирӕтӕ ӕвдисӕн уыдысты паддзахадон автоинспекцийы кусджыты ӕмӕ тӕрхондоны приставты иумиаг рейдтӕн. Паддзахадон автоинспекцийы инспектор шофырты документтӕ феныны фӕстӕ бӕрӕг кодтой, алименттӕ, кредиттӕ, ӕндӕр хӕстӕ чи нӕ фиды, уыдон базӕйы номхыгъды ис ӕви нӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц алименттӕ, фиддонтӕ ӕмӕ уагӕвӕрд фехалыны фӕдыл ивартӕ афоныл фыст кӕй нӕ цӕуынц, уый фӕстиуӕгӕн. Тӕрхондоны рахӕсгӕ уынаффӕ сыххӕст кӕныны нысанӕн приставтӕн сӕ бон у ахӕм адӕймӕгтӕн сӕ автотранспорт байсын. Службой судебных приставов могут быть применены меры принудительного исполнения в виде ареста автомашины и изъятия на месте. С дальнейшим передачей арестованного имущества на торги. Сегодня вам уже удалось произвести изъятие? Сегодня на месте удалось изъять денежные средства у шестерых должников, которые проходят по базе службы судебных приставов как должниками. Ацы иумиаг мадзӕлтты сӕйрагдӕр нысан у фӕткхалджыты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ бафхӕрын. Ведомствойы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ахӕм бар дӕтты тӕрхондонон приставты закон, кӕцы сӕ хӕсджын кӕны ацы фӕдыздӕхӕны сӕ куыст координаци кӕнынӕн. Банысан ма кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ рейдтӕ уагъд кӕй цӕудзысты алы мӕй дӕр. Согласно приказу Министерства юстиции и Министерства внутренних дел. Данные рейдовые мероприятия проводятся ежемесячно. Если должник добровольно соглашается оплачивать на месте денежные средства, то денежные средства он на месте оплачивает, и применение принудительных мер уже нет необходимости. Басгӕрстытӕ уагъд цӕуынц компьютерон программӕйы ӕххуысӕй ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕнты базӕ ног кӕнынц регулярон ӕгъдауӕй. Ам ӕппӕт информаци дӕр хъахъхъӕд цӕуы, цалынмӕ хӕсджын ӕнӕхъӕнӕй йӕ хӕс нӕ бафида, уӕдмӕ. Йӕ хӕс чи нӕ фиды, уый фӕдыл компьютер радӕтты ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Афтӕмӕй ацы системӕ бирӕ бӕрцӕй рог кӕны тӕрхондоны приставты куыст. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ иумӕ тӕрхондоны приставтӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Ацы мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ нӕ фидынц сӕ хъалонтӕ ӕмӕ ивартӕ. Гӕззаты Еленӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.